Te tengo un trato, mija. Cuando la frase empieza así, me gusta. ¿Qué quieres? Voy a poner un negocio y quiero que entres conmigo. ¿Y qué se supone que gano yo? Pues nos vamos 50 y 50. 80-20. 60-40. 70-30. 65. 70-30 o me pierdes. Mi nieta. 70-30 será. ¿De qué es el negocio? Me gusta que sin ni siquiera saber de qué es le entras. Es dinero. Tenemos que buscar una persona a la cual pagarle poco y que nos haga todo el trabajo. Que esté medio mensa. Tengo la persona perfecta. No creo que haya nadie que acepte. ¡Ricardo! Oh, no creo que sea tan fácil. ¿Qué pasó, Vic? Te pago 100 pesos porque estés todo el día en un lugar vendiendo cosas mías y de Vita. ¿100 pesos? Ay, creo que no funcionó. Se te hace... No manches, sí, gracias, Vic. ¿Eh? Te dije.